Ацы кӕрдӕгимӕ тох кӕнын мӕ бон нал у, мӕ цӕхӕрадон мын бацахста. Йӕ хуыз мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, фӕлӕ мын цымӕ мӕ халсартӕ нӕ бахъыгдардзӕн? Чи у, кӕцырдыгон ӕмӕ цы пайда хӕссы? Ацы фӕрстытимӕ араст дӕн кӕрдӕджыты хуыздӕр ӕмбалмӕ. Ценное лекарственное растение. Все его знают, все его наверняка пробовали, заготавливали. Пайдахӕссӕг у ацы зайӕгой. Кӕд ма йӕ иууылдӕр хорз зонынц, уӕддӕр дзы пайда стӕм хатт фӕкӕнынц. Уыцы-иу рӕстӕг йӕ ахадындзинадыл дызӕрдыггӕнӕн нӕй. Иммунитетӕй райдайынмӕ цӕстыты низӕй фӕуы, портулак ӕххуыс кӕны бирӕ низтӕй. Портулакӕн йӕ ирон ном дӕр зонӕм. Фӕлӕ ацы хатт сфӕнд кодтам, цӕмӕй нын ӕй сымах уӕхӕдӕг зӕгъат. Уӕлдай нӕу, телефонӕй ӕрбадзурат ӕви йӕ комментариты ныффыссат, уый. Чи фӕразӕй уа, уымӕн пайдахӕссӕг кӕрдӕджыты баст уӕллӕй мӕхӕдӕг балӕвар кӕндзынӕн. Ай диссаг нӕу, ӕз йемӕ тох кӕнын, уый та мӕ йӕ хӕрзты бын фӕкодта. Портулак латинаг ӕвзагӕй тӕлмац кӕны куыд карчы къах. Ис ӕм бирӕ ӕмӕ хай цымыдисагдӕр миниуджытӕ. Фыццаджыдӕр у тынг хъӕздыг алыхуызон буаргъӕдтӕй. Сӕйрагдӕр витамин А. Хурыскӕсӕнырдыгӕй нӕм дзӕгъӕлы не рбафтыд. Сӕ хӕринаджы уыцы витамин тынг гыццыл ис ӕмӕ алыхуызон кӕрдӕджытӕн стыр аргъ кӕнынц. Парахат сӕ кӕнынц сӕ зӕххыл. Ӕркӕсут-ма, цы хӕринӕгтӕ дзы кӕнынц. Мах дӕр сфӕнд кодтам хурыскӕсӕйнӕгты бафӕзмын ӕмӕ цы портулакӕй исты хӕрзад хӕринаг скӕнын. Тыххӕй ма лӕууын ӕмӕ йын йӕ ирон ном ма ныцӕлхъ ласон. Фӕлӕ Нӕ ерыс мӕ зӕрдыл хорзыдмӕ афоныл ӕрбалӕууы. Уӕдӕ афтӕ. Хӕринаг скӕныны размӕ уал ӕй хъӕуы ӕрӕмбырд кӕнын, уӕдмӕ уал уын йӕ миниуджыты кой лӕмбынӕгдӕр ракӕндзынӕн. Кӕд дзы официалон ӕгъдауӕй хостӕ нӕ аразынц, уӕддӕр бирӕ пайда хӕссы адӕймаджы буарӕн. Зӕгъӕм, йӕ доныхуыпп кӕмӕн нӕ цӕуы, уыдонӕн феххуыс кӕндзӕн. Уымӕй уӕлдай туджы ӕлхъывдад ныллӕгдӕр кӕны, афтӕ сӕкӕры ӕмвӕзад дӕр. Рӕсыд ӕрбадын кӕны, гуыбын куы рисса, уӕддӕр ӕххуыс у ӕмӕ ма бирӕ амӕй-ай хуыздӕр миниуджытӕ йӕ бон у равдисын. Къогъодыл куы фӕхӕца, уӕддӕр дын феххуыс кӕндзӕн. Дӕ къухы йӕ ауӕрд ӕмӕ йӕ хӕсты бынатыл ӕрӕвӕр. Уый руаджы дын рӕсигӕ дӕр не скӕндзӕн. Кӕрдӕг ӕрӕмбырд кодтон, уымӕй уӕлдай ма мӕ бахъӕудзӕнис цывзы, цӕхх ӕмӕ туаг. Цом уӕдӕ саразӕм. Фыццаджыдӕр ныхсӕм нӕ зайӕгой. Уый фӕстӕ доныл ныккодтам цӕхх, сой ӕмӕ туаг. Куыддӕр рафыхти, афтӕ дзы нывӕрдтам нӕ кӕрдӕджытӕ. Цӕттӕ у, уӕдӕ йӕ фенӕм, цы нын дзы рауадис. Ныр ӕй ӕмбарын, хурыскӕсӕйнӕгтӕ ахӕм зондджын цӕмӕн сты, уый. Ахӕм хӕрзад ӕмӕ пайдаджын хӕринаг чи хӕры, уымӕн ӕндӕр хуызы уӕвӕн дӕр нӕй. Сайды ма фӕу, мӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсӕг, зиан дӕр хӕссы ацы кӕрдӕг. Туагӕттӕ дзы бирӕ кӕй ис, уый тыххӕй уыргтӕн дурты фӕзындӕй тӕссаг у. Сӕкӕр йӕхимӕ хорз исы ӕмӕ дурты хуызы уым ныббады. Ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн та уӕ фарн бирӕ, ӕфхӕлцмӕ расайы. Куы сфӕнд кӕнат сымах дӕр ацы кӕрдӕгӕй саходын, уӕд-иу фыццаджыдӕр уӕ дохтыримӕ аныхас кӕнут, цӕмӕй фӕсмойнаг ма фӕуат. Ног ӕмбал мын фӕзындис ӕмӕ йын абонӕй фӕстӕмӕ аккаг аргъ кӕндзынӕн. Кӕд уӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис, уӕд табуафси пайда дзы кӕнут, фӕлӕ йын йӕ миниуджытӕ уӕ зӕрдыл дарут.